Neko pozvoni na vrata i otvara mali Perica sa pudingom na glavi i kobasicom za pojasom. Čovjek ga gleda i pita: Zdravo, da li su ti roditelji kod kuće? Perica mu odgovara: A šta vi mislite? Kaže učiteljica đacima: Jutros je veliki zemljotres pogodio glavni grad Jermenije. Tek će Perica oduševljeno: Svaka mu čast, ja ga nikad ne bi pogodio. Upita Perica majku: Mama, je li istina kad ljudi umru da se pretvore u prašinu? Jeste, sine. Pa mama, čini mi se da je neko umro ispod mog kreveta. Pita mama Pericu: Kako je bilo na testu, sine? Pa valjda dobro. I šta ćeš dobiti? Neopravdani. Dođe Perica iz škole i mama ga upita: Sine, jesi li imao kontrolni? Jesam, mama, odgovori Perica. Jesi li imao problema s pitanjima? Nisam, imao sam problema s odgovorima. Pita Marica Pericu da li je on osjećajan, a Perica ponosno odgovara da jeste. Onda ga Marica upita kada i koju knjigu je posljednji put pročitao pa da je plakao, a Perica bez imalo razmišljanja kao i stopa odgovori: Juče, matematika. Pita učiteljica matematike malog Pericu da izađe na tablu i riješi zadatak, a onda ga upita vidi li u čemu je greška. Perica, zamišljeno gledajući u tablu, kratko odgovori da vidi i doda kako je najveća greška to što se tog dana nije pravio da je bolestan. Za vrijeme časa ugledao učitelj Pericu kako ne sluša, pa se drekne: Perice, ustaj, ko je napisao na Drini ćuprija? Nisam ja, učitelju, kunem se, odgovori Perica. Uhvati ga on za uvo pa ga povede na polje iz učionice. Kad tamo naleti na školskog policajca, a on ga upita: Što vučete dijete za uho? Zašto? Pitam ga ko je napisao na Drini ćuprija, a on kaže da nije on. Policajac se počeše po glavi pa upita: A na koga vi sumnjate? Pita učiteljica Pericu: Perice, koga više slušaš, mamu ili tatu? Pa naravno mamu, odgovara Perica. Zašto mamu? Pita učiteljica. Ona najviše priča. Ivica se hvali Perici. Ja sam bio tako pametno dijete da sam prohodao sa 10 mjeseci, a Perica mu odgovara: Ja sam bio pametniji, mene su nosili do 2. godine. Kaže Perica svom djedu: Moram ti se zahvaliti za trubu koju si mi poklonio za rođendan. Već sam počeo zarađivati pare s njom. Stvarno, tako dobro sviraš? Ma ne, ljudi mi daju novac da prestanem. Perica pita tatu: Čale, jesi se ti nekad zaljubio u učiteljicu u školi? Jesam, sine, jednom. I kako si se tada osjećao? Pa, u početku je bilo super, a onda je tvoja mama saznala i prebacila te u drugu školu. Mali Perica putovao je s mamom u vozu i bili su u kupeu s još jednom gospođom. U jednom trenutku gospođa se drsko obrati Peričinoj mami: Molim vas da kažete svom djetetu da prestane da me imitira. Pogleda mama Pericu i kaže mu: Perice, prestani da izigravaš budalu. Pita mali Perica svoga oca: Tata, zašto se zemlja okreće? Tata ga pogleda u oči propitljivo. Okreće? Da nisi ti našao moju rakiju? Pita učiteljica malog Pericu: Perice, znaš li ti koji je glavni grad Australije? Pa učiteljice: Ne znam. Obrati pažnju na geografiju Perice.
Pita Perica učiteljicu. A znate li vi ko je Jelena? Ne znam, Perice. Obratite pažnju na svog muža. Učenici u razredu stalno traže da ih se sa časa pusti u WC, što je učiteljici na kraju dosadilo pa im reče da ubuduće pitaju mogu li prošetati. I tako, jednog dana, mali Perica, koji je često tražio da ga puste u WC, upita učiteljicu može li prošetati, a ona mu iznervirana odgovori da ne može. 5 minuta kasnije javlja se Marica, a učiteljica je živčano upita. Šta sad ti hoćeš, Marice? Ja ništa, ali Perica je prošetao ispod stola. Pošto Perica nije bio juče u školi, razredna ga pita. Je li, Perice, koji je razlog tvog jučerašnjeg izostanka? Pa učiteljice, otac mi je u bolnici. Sljedeće nedjelje zabrinuta učiteljica opet pita. Perice, da li ti je otac još uvijek u bolnici? Naravno da jeste, on je doktor. Mali Perica imao je pismeni iz matematike i učiteljica ga je prije početka opominje. Iskreno se nadam, Perice, da te ovoga puta neću uhvatiti da prepisuješ. Iskreno se nadam i ja, učiteljice. Otac pita Pericu, jesi li znao sva pitanja na ispitu? Perica odgovara, jesam. Otac ga upita, kako onda nisi položio? Perica reče, nisam znao odgovore. Pita mali Perica mamu, da te pitam nešto, mama, kako smo mi nastali? Bog nas je stvorio, Perice. Bog? Tata kaže da smo nastali od majmuna. Ja, Perice, govorim o mojoj familiji, a tata o svojoj. Učiteljica podigne malog Pericu na času. Perice, znaš li da se na času ne može spavati? Da, znam. Ali kada bi malo tiše pričali, moglo bi se. Učiteljica. Perice, tvoj sastav sa temom Moj pas je isti kao sastav tvog brata. Ja mislim da si ga prepisao. Perica. Ma nije to, učiteljice, nego imamo istog psa. Završio Perica školu pa se zaposlio. Traži njega šef po firmi, ne može da ga nađe. Kada ga je konačno pronašao, pita ga, pa gdje si ti? Tražim te po firmi pola sata. A, tako ti je to. Danas je dobrog radnika teško pronaći.